Praise the Lord. Aleluya. Míedo gbe na mi nɔvi todzinɔlawo. Egbe yɔwo ɖa. Ƒe ɣleti wuiɖekɛlia ƒe ŋkeke 3 le ƒe 2022 me. Míase agbenya tso Sɔfo Kristo Yakilome gbɔ. Tso eƒe Rhapsody gbalẽvi la. Egbe ƒe tanyae nye be, mikpɔ dzidzɔ ɖe yeƒe ŋutete la ŋu. Woɖe tanya ƒe kpukpuia tso Yohanes ƒe agbalẽ ta 50, kpukpui 5lia me. Teƒe ma ye woŋlɔ ɖo be, Nyee nye wainti la, eye miawo mienye alɔawo. Ame si wɔ ɖeka kplim la, eye nye hã mewɔ ɖeka kplii la, eyae tea ku geɖe elabe nye manɔmee la, miate ŋu awɔ naneke o. Aleluya. Osɔfo Kristo yi nufiafia dzi gblɔ be, Aƒetɔ la gblɔ be, nye manɔmee la, miate ŋu awɔ naneke o. Osɔfo be, mia ŋutɔ amegbetɔwo ƒe ŋutete kple amegbetɔwo ƒe nunyawo, amegbetɔwo ƒe sidzedze, yeƒe kɔkɔme kple amegbetɔwo ƒe ŋusẽ la, miate ŋu awɔ naneke kplii o. Eya ta migaflu mia ɖokuiwo gbeɖe ɖe mia ŋutɔ amegbetɔwo ƒe ŋutete si dzena la dzi o. Ke boŋ mieka ɖe Aƒetɔ la dzi. Haleluya. Osɔfo Kristo be, miaƒe dzidzedze kpɔkpɔ la, eya eku ɖe kadodo si le mia kple dome la ŋu kplikpaa. Miaƒe ŋusẽ la tso yama gbɔ. Abe ale si woŋlɔe ɖi ene be, le mía gome la, naneke mele mía ŋutɔ si esi míatsɔ aƒo adegbee be eya tae míete ŋu le dɔ sia wɔm o. Nu si na míete ŋu le dɔa wɔm la, Mawu gbɔe wòtso. Haleluya. Miakpɔ nya sia le Korintetɔwo ƒe agbalẽ 2, eta 3 kpukpui 5 le Biblia gbegɔmeɖeɖe si nye Amplified me. Ke Osɔfo Kristo be, mewɔ nuku be Paulo aƒo adegbe kple Aƒetɔ agblɔ be, mete ŋu wɔa nu sia nu to Kristo si doa ŋusẽ la dzi o. Nya sia le Filipitɔwo ƒe agbalẽ eta 4 kpukpui 8lia me. Osɔfo be, megblɔ be mate ŋu awɔ nu sia nu elabe menya nuwo nyuie o. Ao, ke esia nye Kristo kple ame si wònye le mia me la. Yeƒe dɔwɔna le mia me kple yeƒe dɔ si wòwɔ to mia dzi la. Osɔfo be, esia eɖo ŋku efia Asa ƒe ŋutinya ɖe dzi nam le Kronikatɔwo ƒe agbalẽ 2, eta 4lia me. Biblia gblɔ be, aʋa va tsi Yuda dukɔ blibo la katã kple ŋutsu miliɔn ɖeka sɔŋ kple tasiaɖam 300. Ke efia Asa la kple yeƒe aʋakɔ la, esiawo gbɔgblɔ na wo ku ɖe ame gbogbo siawo ŋu. Ke Asa va do dzesie be mɔ ɖeka ko si dzi yeato aɖu dzi la, eyae nye be yeaka ɖe Aƒetɔ la ŋu kplikpaa. Le Kronikatɔwo ƒe agbalẽ 2, eta 4, kpukpui 8 me la, wogblɔ be, Asa do ɣli na Aƒetɔ la, yeƒe Mawu la, to gbedodoɖa si tso dzime la hegblɔ be, Aƒetɔ, ale si nèxɔna na ŋusẽtɔe la, nenema ke koe nèxɔna na ame beli hãe. Aƒetɔ mía Mawu, xɔ na mí, elabe ŋuwòe míeɖo ŋu ɖo eye wò ŋkɔmee míeho aʋa ɖe ame gbogbo siawo ŋu le. Aƒetɔ, wò koe nye mía Mawu. Mègana amegbetɔ aɖeke nanɔ te ɖe nuwò o. Haleluya. Osɔfo be, Aƒetɔ la eɖo gbedodoɖa la ŋuti nɛ eye wòtsɔ dziɖuɖu na Yuda blibo la katã nukunutɔe. Wogblɔ be, tete Aƒetɔ ɖu Etiopiatɔwo dzi. Asa kple eƒe aʋakɔ kpe aʋa kpli wo eye Etiopiatɔwo si. Miakpɔ nya sia le Kronikatɔwo ƒe agbalẽ 2, Eta wuiene kpukpui wuievelia me. Osɔfo be, Fifia azɔ la, míakpɔ nane ado dzesi le Aza gbɔ. Eya menɔ te hekpla asi ekɔ alo ŋlɔ eƒe abɔ ɖe eɖokuia nu hele susu ɖem be nu si adzɔ la eya koe ava dzɔ o. Ke eyi ɖe dɔwɔna ɖe dzi. Osɔfo be, Miaƒe xɔse ƒe zɔɖeɖe kple eƒe dɔwɔna la, ele vevie ŋutɔ. Esi Aza do gbe ɖa vɔ la, eya kple eƒe aʋakɔ la, wotsi tre ɖe futɔ la ƒe ŋusẽ ŋuti eye wokpɔ dziɖuɖu. Haleluya! Woakafu Mawu ɖaa. Gbedodoɖa. Fofo lɔlɔ̃a, meda akpe na wò ɖe wò mawumeŋusẽ si le dɔ wɔm le menye ŋusẽtɔe la ta. Nye nutete, nye kɔkɔme kple nye ŋusẽ la wotso wò Mawu gbɔ. Mele ŋgɔ dem eye agbe deŋgɔe le asinye. Mete ŋu wɔa nu sia nu elabe ŋusẽ si le dɔ wɔm le menye la, etso Mawu gbɔ eye seɖoƒe mele esi o. Woayra wò ŋkɔ heyi mavɔ me. Amen. Nusɔsrɔ̃ tutu ɖe edzi. Filipitɔwo ƒe agbalẽ ta ene kpukpui wuietɔ̃. Korintotɔwo ƒe agbalẽ evelia eta ene kpukpui adre. Kolosetɔwo ƒe agbalẽ eta gbã kpukpui ewo sɔ yi wuiɖekɛ. Efesotɔwo ƒe agbalẽ eta ade kpukpui ewo. Azɔ nɔvi todzinɔla, míexɔe se be ègakpɔ yayra geɖe to mawunya siawo sese me. Ne Yesu mele asiwò o la, míadzi so gbɔ be nawɔ egbea wòazu Aƒetɔ kple Ɖela na wò agbe. Wɔ gbedodoɖa siawo kplɔ mí ɖo. Gblɔ be, O Aƒetɔ Mawu, mexɔe se tso nye dzi me be Yesu Kristo nye Mawu gbagbe la ƒe Vi. Mexɔe se be eva ku ɖe tanye. Mexɔe se be Mawu fɔe tsitre tso ame kukuawo dome. Mexɔe se be ele agbe egbea. Azɔ meʋu eme kple nye nu be Yesu Kristo nye Aƒetɔ ɖe nye agbe dzi tso egbea dzi heyie ɖe mavɔ me. To eyama dzi kple le eƒe ŋkɔ me la, agbe mavɔ su asinye eye mexɔ gbigbɔgadzi. Meda akpe na wò Aƒetɔ be nèɖe nye luʋɔ. Tso egbea dzi heyie la, mezu Mawu vi. Aleluya! Nɔvi todzinɔla zu Mawu vi vavã to gbedodoɖa si nèwɔ la me. Ke ne àgase nu gɔme ku ɖe ale si nàwɔ atsi abe Kristotɔ vavã ene la, dzi mí kpɔ. Eye ne èdze agbalẽvi sia ƒe ɖe la, yɔ mí le nɔmba siawo dzi, 97 76 18 18 alo 96 70 wuenyi wuenyi dzi. Ke Mawu neyra wò.